Cześć, siemanko, witam was serdecznie na kolejnym live'ie. Teraz sobie pogramy Battlefronta, co pogramy, Battlefront. Mamy są w sesji, tam już jest ekipa. Także bijemy się do nich i zaraz będziemy grać. Nie? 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 Ja. To mamy. Dobra, kurde. No. O, jest. Okej. Następny do wody. Co jest? Oh shit. Dobra, teraz mi powiedzcie, z kim ja do kogo mam iść grać. O kurde. Rozwaliłem się. To pany, powiedzcie mi, z kim i do kogo mam iść grać. No jak ten stream ci wyszedł tutaj, a teraz coś ruszyło. Ale co chwilę taki zielony... Nie wiem o co chodzi. No już powinno być dobrze wszystko.
Teraz jest okej, no teraz jest okej. No troszeczkę mi ten Dobrze, OBS dobrze. się przycinał, wiesz? Coś tam wariuje. Coś tam odwalo. No weź spróbuj na Teraz net jak? przejść na tego. Cały system sformatować i jeszcze raz sobie wgrać tam Mm, 7 w grę. a ja nie mam 7. No, ale O, fuck. wiesz jakie, nie ma, nie? No, każdy ma. Mm. Wiesz co, no to Powinno śmigać normalnie. Wiesz co, to ty masz i 5 procesor RAMu masz dużo. Wiesz co, on powinien śmigać no normalnie. też tak myślę. Dobra. To powinno, rozumiesz, dupa urywać. Wina, że tam wiesz. Wina systemu może tylko przemula to. Mi się też tak wydaje. Żebyś mieszkał gdzieś bliżej mnie, to ja bym ci to zrobił. Dobra, to po... To ja tam mogę Czekaj, to do ja kogo mogę się mam rozumieć dołączyć, czy... To ja mogę rozumieć mój Ja laptop, mam te- który ma 2 giga ja gram w RAMu i stawki, procesor słaby. Także możesz próbować się dołączyć, nie wiem jak to tam... O kurde. Ale Kurwa, czekaj, ja masz nikaj nie przerwę. widzę wos. Czekaj, może jeszcze raz spróbuję. Ach, Przez impreza. Ja ci powiem, Easy ja jesteś? ci powiem, że jak Jestem. Co cię tak że mało jakiś problem jest, bo my wcześniej próbowaliśmy grać z Quickpolem No, i no, z no. Hubertem i byliśmy razem tak jakby w lobby, ale wtedy nikt nie mógł tak jakby gry rozpocząć, na szaro było, nie? Aha. Także dołączyć się też było bida, nie wiem, trzeba próbować i Ale może to co, ktoś wy w jesteście końcu ogarnie. multiplayer, ja? Tak. To jest inne multi, A, nie? a możecie z tych samolotów zejść na ziemię? Tak dla przykładu, zobaczcie Znaczy jak to tutaj wygląda. akurat w Ale tej co ja gram ten... Wy teraz grocie, nie wiem, tam tych... 40 playerów, 40 graczy, czy... Nie, ja gram te samoloty. A Easy w co ty grosz? To nazwę. No ja nie w samoloty. To Easy tam coś nie podobało mu się to. Nie, bo spoko, ale po prostu chciałem coś innego pograć, a nie piłować to samo, wiesz? No właśnie, to spróbujcie tam na ziemię, co innego zobaczyć. A jakieś oglądałem Czemu ja to mapka zrobiłem? właśnie Fuck. z Battlefront, ale jak mówicie, to musiała być jedynka. To jakiś tam górol do ciebie na niej dołączył, nie? To nawet spoko tam nawet się to oglądało. Bang. Ale co do mnie dołączył? Teraz nie wiem. Jakiś górol chyba, bo wiesz, bo tak mi się wydaje z akcentu, nie? Ale nie wiem co to Ale jest, w nie kiedy? mam W pojęcia. co grałeś? W Battlefronta. Battlefronta chyba graliście jedynkę, to nie wiem. Też To my ponad wtedy miesiąc razem temu było. A to może ty, no. No to spoko tam było. mm. To w jedynce pamiętam, że jest taki tryb, że Ale lata tu tak samolotami. chuj rozkminiałeś, tak? Że wszystko co wiedziałeś co i jak, no to ty musisz. Oh shit, ale się rozpierdzieliłem. Ile ich mam? 7 dopiero. Dobra, ale co ja tu mam zrobić? Jak tu w ogóle mam do was dołączyć, bo teraz nie wiem. Ja ci powiem, że ja też nie wiem. To jest tajemnica wielka. A to nie jest tak, że musicie skończyć? Właśnie chyba nie, bo jak jest miejsce, teoretycznie powinno się dać, ale powinien ci wyskoczyć, wiesz, komunikat, że jest na przykład full czy coś, nie? Mhm. UPKA. Ciekawe. No i chuj. Tak Call of Duty, tak samo jest. Wow, rakietę. Ale teraz nie wiem na co ja czekam. Klasę se zrób, no spokojnie. No mam wciśnięto, ale co tu dalej to teraz nie wiem. Kurwa. Czekaj, specjalist. Nie, dawaj, dobra. Kurde, uciekli. A przez imprezę próbowałeś? Może przez imprezę poszedł. No Yeah. spróbuję jeszcze raz przez imprezę, ale kurde... Nie wiem o co koman. Shit. Ja rozpieprzę to zaraz. To jest beta.
No, to nie ma co się tam od razu tam, no... No spać. wiem, no ale kurczę... Że mi to nie Jalaya? Czy Luke Skywalker, no Luka Skywalkera. Trafiłem i zabiłem go, fajnie. No. Pięknie. Czy to był Luke? Chyba Luke. Luk podniebny chociaż. Ja. Jak to jest ten? Pan, jaki... Luk podniebny. Kurde. No dobra, przegrałem, ale honorowo. Bang bang, Lucky Luke. Bang bang, Lucky Luke. Holy moly. Co ty? A masz. Jak tu kuźma... Na co ja w ogóle czekam? Bo teraz kurde... Chyba jeszcze. A mogę w ogóle z tego wyjść? Jakieś kurde... A ja to nie wiem, ja go na twój stream, ja nie wiem o co chodzi też. Właśnie Co tam w ogóle z tą są nie wiem o co teraz chodzi. napisane, bo mam z sobą jakoś, nie? A co tam jest w ogóle napisane, tam na środku? Coś, Będę sobie Players- odpalę twój stream. coś. No ale musisz się nauczyć po polsku, po angielsku. 100%. English is fun. To będziesz Jak to wiedział, co mówią. chodzi. A już wiem inaczej, że kto zrobił. Yes, my English is good and understand you and I am happy. Ja... I więcej nic nie umiem. Verstehe Ja. everything. Ja gody mi tak. A Easy, co tak ty cicho siedzisz? A co mam głośno siedzieć? norweskiego, kurwa. O, Vadera rozwaliliśmy. Aha. Oj, Easy, chyba czas spać i coś mi się wydaje. To czemu? O, ty już coś bredzisz trochę. No, Kurwa, Język cię zaraz taki pobredzisz. skład. Albo tam pijesz coś, kurde. na pewno. Słuchaj, to tak o cicho. Ciapkę coś na bank, coś No, tam. cicho woda, rozumiesz? No tam, A gdzie masz Ale portfilter? właśnie ja nic Tego. nie chcę co? mówić, nie? Ale przez te całe Gdzie masz ten granie, portfilter? A ściągniętej. danych? Masz jak oszczędzałeś? Bo mi zawadzał w ogóle, patrząc ogólnie wszędzie. Muszę sobie kupić taki malutki. Albo ponciocha się naciągnąć. ja na Polfiter usta. to jest... Han Solo mnie załatwił. Kurde. Kurwa, to się słyszę, takie są. Padosz Han Solo. A mnie zabił Han w duecie. W duecie pada. Ale ja nic nie chcę go dać, nie? Ale ja tak se siedzę i przez te całe granie, to No. ja zapomniałem o tym, że się miałem czegoś napić, nie? A, jest weekend. Wiesz, mam świętować, nie? 52 suby, nie? Wiesz jak. A już masz 52? Ja dzisiaj 5 wpadło. Nie masz tego za dużo, gościu. Nie no, za mało mam, bo gonię ciebie, wiesz? Aha. Chcę być taki sławny jak ty. A, to hopie, to nie ma tak lekko, rozumiesz? No wiem, no, walczę o to, ale co zrobić? Ej, ja jak na konsoli, na kompie streamuję przez OBS-a, to ile? To ile mam? Chyba 8 subów albo 10? Albo 8 chyba więcej. No. Początki są trudne, ale potem jak już do 1000 Nawet się Peter dojdzie, mi dał suba. kurde. No ja też mam od Petera. Ja? Od Petera może? O, wejrzyj. Kurde, mi coś Nie ta... możesz. Ja cię pieprzę, tu jest Dzień Niepodległości, stary. Co tu się dzieje? Jakbyś to zobaczył, to byś nie uwierzył. Nie, nie rozwalaj się. Chodź tu, chodź.
Yeah, do tatusia. Proszę, dziękuję bardzo. Jesteś niszczyciel. Ale go zaraz dojadę. Dobry klient, dobry ma składzik. Kurwa, biegają jak Miśka Miki jego. Jak myszka Miki. No i jego piłkarze normalnie zapierdalają jak Miśka Miki no, po tym boisku. Kurwa, moi to są cieniacy jak... Następnie, kurde, teraz przeżywam renesans. O, Bardzo tu- kurczę, Nanek, ale masz kiwerę. Coś większe nie było? Lubię duże. Rozmiary mówisz? Mhm. Wiesz, to jest Dobrze. rekompensata, nie? Nie, się źle... Zamiast czegoś... Ach, mnie zagodą. Ja. Ty, no a to jest snajperka, czy co Baletnicy. to jest w ogóle? Nie wiem. Baletnicy i tak dalej, nie? Ty sobie tak to na tłumacz, nie? Słuchaj, ja tam nie mam żadnej awarii z rozmiarami. Czy... Bo też nie masz kompleksu. Nie mam kompleksu. No to fajnie. Ty, ale ma to taką lunetę zajebistą, nie da się tu przycelować z tego? Co? No ta broń, taką lunetę ma zajebistą, nie da się tego przycelować? No może? nie idzie. Kurwa. Nie wiem właśnie. O. Aż ty, kurde, szybki walk. Łoś, i co? Także źle, aż się rozczas. W widoku. Synek wylotą, no co ci mam poradzić? Tak, rakieta poszła zanim do hangaru. Został synek. Się skończył. Aż ty, kurna, ja ci dam tak lotać. Już się dymisz, opie. No co Oj, ty się na sam jak rozwalił. włączyłeś teraz? Co? Tak. Co ty włączyłeś teraz? To jest defense order? Nie zdążyłem przeczytać. From escaping with the artifact. A tu jakiś artefakt trzeba tam obronić, tak? No, coś... Ja włączył coś, co w ogóle zaczęło działać, nie? Jest. Rakieta Także go wiesz. dobiła. Pięknie. O kurde, nie zdążyłem się obrócić. Następny do budy. Następny, dajesz, chłopie. Zbliżaj go. Bum. Jest, pięknie. O, chyba pierwsza. O, ktoś mnie tu namierza. Zostaw mnie. Ranco jedna. Się nie dam tak łatwo. Options... Dobra, chyba my to... To... Nanek, jutro gramy w tego w Battlefronta, e? Dwa ognie. O, się rozbiłem trochę. Ale 6 jest, dobra. O, ten na pierwszym miejscu też ma 6. Czyli nie jestem taki zły jeszcze. Czekaj, to Interceptor, nie... dawaj. Siekie bomba, siekie bomba. Kurwa. No właśnie, jego piłkarze, a moi piłkarze to normalnie chodzą jak mrówki, nie? Nie? Takie tempo mają, wiesz. Mają takie zgrania dobre, no. Ale Paru mrówki takie to są potrzebują, ale takie- są drodzy, kurwa. Dobrze Mrówki to są piłkarze takie to kosztują. robotnice, nie? Mrówki to są tacy rzemieślnicy, pomału, do przodu, nie? Wszystko zbudują. Poszakiwam dobrze tutaj, tego, że kurczę, nie mogę dogonić. Jego piłkarza na przykład. Wow, I on tym wygrywa. Wyszedł już zwiastun Pacific Rim Uprising? Nie widziałem, ci powiem, muszę zerknąć. Muszę sobie zerknąć potem na Filmweba. A czekam na film, nie powiem. Kurde. Powiem, na ładnie to wygląda. Ja? To się cieszę. No. Jak się podoba, to się cieszę.
ci łapkę daję w górę. No, dziękuję. Żebyś na zachętę, żeby inni dawali. Dziękuję. Już i tak dużo dałeś na zachęta do innych. Kurczę, w czwartą mi wiewał, ale kasa będzie zamysł. Szlak, że Defeat, przegrał. pokonanie. No bo się mylę, No, mi Dranzy. zdoła strzelić. Zobaczę sobie ten trailer. Jeszcze chwilę pogram i będę kończył, bo coś będę sobie chciał obejrzeć jeszcze. Kurde. Ty tam tego Manek? Co? W tym hełmie? Jaki miał? Ty jesteś ty tam w tym hełmie? No, ten co szczylą. Kurczę. Taki hełm masz? Uważ, to na Śląsku tak jest? No, wszyscy mamy takie. Taką maskę rozumiesz i butla trenowo. Spytaj się tego, Ariela. Nie? Ariel też robi? Ariel, Ja, no toć. Lekko. powiedz im na sam koledze jak to tam same. Godą. Jak z tego? A, dobra, sobie wyjdę z tego. Otworzę sobie skrzyneczkę, bo tam chyba mi wpadła jakaś. Nie, Inhumans jeszcze nie oglądałem. A na razie chyba jeden odcinek wyszedł, jeśli dobrze kojarzę. Czego? Serial Inhumans z Marvela. No, nie wiem co to jest. Co O, to za taki, serial? ale- Nad ludziach z takimi mocami. A słyszeliście, że Netflix chce wypuścić tego Wiedźmina? Serię? Tak, ale to na razie w sumie nie wiadomo, trochę ucichło o tym. No, ale No, Bagiński, czym? no. o Wiedźminie. Znaczy, Ale Bagiński O tam filmie? nie macza palce, także kurde, serial to ma być, ale podobno ma być kurde super ekstra, nie? Znaczy to bo zapowiedź była z pół roku temu, ale no, może trochę więcej, nie? Ale ten. O, coś fuck. zrobił. A my załatwili. A, no widziałem, że To nie Showmax jest łatwe wykupił wyzwanie, nie? seriale wykupił. Bo na Netflixie są te The Defendersy, te inne pierdoły, a na Showmaxie teraz są właśnie Agenci Tarczy, Inhumans, jeszcze są dwa inne No seriale. jeszcze nie oglądałem tego Game of Thrones, ale słyszałem, że jest dobry, no to jest... Nie Ty, oglądałem, ale ale nie jaja. mogę... Ale ja pisze mi No Friends Online, ty. A przecież Neg gra, nie? No, A pisze No Friends Online, to jaki fajna bzdura, nie? może my nie są znajomymi. Może jest uczciwy. To jest uczciwe. Fajna bzdura. No, Cloak and Dagger będzie, ale to dopiero chyba w 2018. A teraz już wyszło Gifted bodajże serial. O takiej dwójce takich dzieciaków, co mają moce. Ach, kurde, co jest z tym? Ja wszystkiego na to 4 oglądałem, no. Tylko to Kurde, była coś grupa mu- dzieciaków, Spadem. ale było dobre. Ty masz spadem, a masz jeden pad czy dwa? Jeden się ładuje, wiesz? O chuj. A, ale ma dwa. Ten najważniejszy. Pam, pam. Biorę mojego. Ja mam też dwa pady. Teraz mieć jednego pada to poracha. No. Kurde, z czego on mnie zgasił? Ale ty widziałem takie fajne jakby powerbanki do padów. Czekaj, z czego to było? Z Energizera. No, Tak, wpinasz to od spodu do tego, do No wiem, do pada tam. No. USB, że trochę masz tego pada jak pada z Xboxa, że ci tam ta bateria trochę odstaje na dole no. i to ci wiesz, starcza na o wiele, wiele dłużej i masz tak jakby bezprzewodowe ładowanie w ładowarce, nie? Że sobie tylko kładziesz pada i to ci bezprzewodowo ładuje. O, to fajnie. Nie drogie nawet, bo to 100 kosztuje, także No, to Jak to tak praktycznie. Ale jak bezprzewodowe, jak musisz to wpiąć do pada, no to jak bezprzewodowe? Ale pytanie ile to Nie, trzyma, no bo nie? masz- to masz tą baterię, nie? Tak jakby bezprzewodową, wiesz o co chodzi?
A, to nie masz tak. Musi być blisko pada, tak? no to było lepsze. Nie, znaczy no to masz wpięte, nie? Od spodu. Przy padzie. No tak jakby na No to stałe jak to bez wpinasz, tego? nie? A no tak. No wiesz o co chodzi? To jest tak jakbyś podpiął se telefon do powerbanka, nie? I miał go w kieszeni razem z telefonem, nie? Mhm. Tak jakby na podobnej zasadzie, no tylko że tutaj to masz tak jakby na sztywno jakoś przypięte do pada, że to ci nie spada, nie? No wiem, widziałem też No. to już. No ale to pewnie utrudnia też, wiesz, przyzwyczajenie do tego pada, nie? Bo No tam się wiesz, przyzwyczaisz. jak się przyzwyczaisz, to wiesz, spoko, nie? Ale no wiesz, na pewno jest to ciekawa opcja, nie? Żeby się nie bawić w jakieś żonglowanie i wiesz, ładujesz bezprzewodowo, bo nie musisz wpinać tego nigdzie. Nie, z ładowaniem nie mam problemu. Mam słabki, mam bezprzewodowe pady, mam... Jak trzeba, to sobie podpinam do konsoli, jak mi trzeba, to sobie podpinam do laptopa, zależy mi tam, nie? No jasne. O, fuck, ale mnie Ale wiesz. skasowali. Tak czy inaczej, fajnie, że są takie rzeczy na rynku, nie? Jakaś opcja jest to. A mi się wydaje, że i tak będę musiał nowego pada kupić. No tam mierzam od Quit Pola, ale sobie kupić. No to ja ci mogę sprzedać, bo mam Easy, żyjesz ty tam? Ty się zaś nic nie odzywasz. Ale od kogo No, masz? co? A co mi się odzywać? No co mu mówić? Easy, nie Pada śpimy. mi zwykła PSK, nie? Tam mam Co dwa ty taki pady. antycyjny, Nanek? Ty byś gadał i gadał. No co jasne, mam trzeba gadać, trzeba dużo gadać, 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 gadać. PS Pro kupiłem. Nie, żartuję. Tam Zaraz pady przekroczę nawet nie granicę i nie zaraz powiem, instalowałem. czegoś byś nie chciał na pewno. Słucham. Na pewno? No, dawaj. Przekrocz. No, opowoż się, no. Obejrzyj, no. Nie Nanek, bo Easy jest kulturalny i on nam się nie chce w streamach wpierdzielać, wiesz o co chodzi? No Ananek, powiedz mi tak tego szczerze, co będziesz robił weekend teraz? Weekend. Widzom swoim, no. Widzą moim. No ja też oglądam ciebie na to. A co będę robił? No. Będę grał. Będzie im spuszczał w pierdziel. Będę grał. Będzie grał. Będę w grę. grał w gry. Cały czas? Cały czas. To co jutro jest na live grane. No. A potem wieczorem o którejś godzinie moja narzeczona przyjeżdża. No i będzie pauza. Będę streamował. Będę streamował. Pauza. Pauza and streaming. Będę brał cię w aucie. Nie, pauza będzie. Tak, brzydko to nie można mówić. Ausie jakby. Narzeczoną. No. Nie, jak narzeczone to może. A kaj tam, co ty tego? To Nanek jak narzeczona, to kiedy mam brama robić jak narzeczona? Nagle mi ściął. Nie brama, ino szloga. No, Szloga to się nazywa? Ja. Nie wiem. wiesz, tu no to jest tak, wiesz, trochę nas ci No wiem, z zamiedzy, ci koledzy z zamiedzy nas tutaj trochę spolszczyli, nie? Polskiego wiem. nas uczyli. Wiesz jak to jest. No, myślałem, że... Ej, to jest O, nie się- fair. On tam gaś skoko, a ja nie miał tak skokać. Easy, chodź sam we dwóch se pogrumy. Aha, kaj ty tam groż, na jakiej ty mapie? Ja. A ja se wezmę takiego statka. Easy. Gunshipa. Gunship. Ale ich będę szczelał. Panie Teraz badaj u Easy. mnie- Teraz badaj Nanek u mnie na streamie, nie? Co chcesz? się dzieje. Jakiego mam hopie gunship. Zagramy razem? Jak chcesz, to dołączę, no. To ci broni. No właśnie nie wiem jak mam do ciebie dołączyć. A to już nie mój problem. Ej, co to jest za świnia? Przygaj się. Easy. Nie robi, kurczę. Ja co on zrobił, bo ja nawet nie czaję. Tak sobie oglądam ten strumyk i tak nie bardzo czaję, co się dzieje nawet. Wiesz co ci powiem? Ja sam nie wiem.
Tak, żeby cię nie scyganić, co nie wiem, o co tu dokładnie chodzi i... Się musisz, O, się musisz dowiedzieć. 3 łapki masz już w górę, widzisz, Nanek? O, dziękuję, Jak dziękuję. idziesz do przodu. Jakie No. 3? Ja 4 dałem, co ty pierdolisz? Normalnie. 4, No no. nie, na razie są 3. I 4 osoby No ja? oglądają. To ja dzisiaj też miałem rekord, bo Tak, miałem ty się 11. Uuu, 11 łapek w górę, obejrzyj. nie? Taki rekordzik dzisiaj. A Easy, jak tam twój rekord? Ja nie mam rekordów, ja nie idę na rekordy. No my też nie, ale jak są, to się cieszymy, nie? Easy coś jakiś nie w humorku. Chyba niewyspany albo coś. Nie wiem. Ale ja ci powiem coś na nek, No godaj. że jak ty chcesz tam w tym Fortnite, nie, jakieś kurde zdobyć wysokie miejsce, No. ty z niektórymi osobami nie graj, nie? Tak jakoś tak No. bardzo nonszalancko podchodzą do tego, nie? A kogo, Tak nie dbają o tą kogo, przyszłość, nie? kogo w tej grze. można myśli? Siebie ma na myśli. No właśnie. Dokładnie. Ze mną nie ma co grać. Ja będę wychodził na wabia, nie? Aha, Ty będziesz patrzył skąd strzelają. dobra. Dobra. Czekaj, no co tu jeszcze? Kurde, Powiedzcie mi, ładnie co, jestem. co jeszcze pograć? Star Wars będę miał za 60 sekund zainstalowane. Może bardziej jakieś komercyjne tytuły, nie? Takie bardziej popularne, ja nie wiem. Czy ma sam Fuck. tryb? Koleżka sprawdza, już zbierają chyba zapisy na to, na The Last of Us, nie? 2018 ma być. Ta? Jakie? The Last of Us, dwójka. A, Kurde, ale nieładnie ostatnio na targach, nie? Zero wspominki nawet. Mnie to najbardziej wkurwiło, że jest From Software, nic nie powiedziało, nawet się nie pojawiło. Bo uwielbiam od nich no dobra, grać. panie. Ja spadam, bo muszę iść spać, nie? Wtedy? No spoko, szczerze. No na razie. Na razie. Na razie. Kurde, Dart Maul przyszedł. To szpetna morda. I tu tym mieczem macha. Gówniak jeden. Wow, jakie widoki tu z tych samolotów. Tych statków Jest. kosmicznych. No cię pieprzy, co to jest? Jest tu jakieś przyspieszenie do tego, czy? O, Nie dajcie się, opy. ej, Kajo tu może latać. Shit. Co ja mam dwóch zabitych tylko? Ja cię pieprzę, jakim cudem mi się wydawało, że będzie. Czemu on ma to
A jakie tam są drużyny? Oj, oj, oj. Tam jakiś miejsce chyba tam z tego co... Nie jest jakiś, a to? Przed tobą mamy? Co? Czy jakiś coś? A tak, masz tam. Ale wiesz co, bo ty to widzisz pewne troszeczkę spóźnione, wiesz? A może i tak, może tak. Wow. Się rozwaliłeś. No, bo jeszcze tym latać do końca nie umiem. Nie dziwię się. Wow. Tak doszli projektor, coś trzeba tam bronić, coś, ale nie wiem co. Jakieś cele, punkty, flagi, nie wiem. co Nie to wiem, jest. tu chyba jest... Trzeba się pozbijać. Oh shit. Wiktory. Tym razem nie ogarnę. Gdzie on tam u góry stoi? Jak on tam wlazł? Easy, a co ty... Easy, Arel. A ty co teraz? Ten mecz grasz czy co? No, tak jakby ten ala podbój. Mhm. To tam na tej mapie jedzie ten taki statek. Trzeba się przed nim bronić albo go prowadzić. Czekaj, jeśli projektor to nie jest ta tarcza antyrakietowa przypadkiem? Tak mi się wydaje. Czekajcie, ja sobie coś muszę albo wymyślić. rakieta antytarczowa. Tak. Rakieta antytarcza, no bo takich nie ma. No. O kurde, Dark Maul. Ej, wiecie co mi się podoba? Easy jest dobry. Podaję tak chwileczka, a już jest północ. O jest, mamy Rey w drużynie. Kurczę. Mieczem. Jest, ale seria 4. Ale ich rozdupiłem ładnie. Oż ty, motherfucker. O kurde, niepotrzebnie wylazłem. Nie wiem jak tu nalicza te kile, ale na pewno jakoś nie nalicza ich jakby wszystkich. Nie wiem dokładnie o co tu chodzi. No, ja też taki. Bo teraz Nie wiem, co miałem tam dwóch, dokładnie teraz chodzi. zabiłem 5, a mam dalej 5. Szkoda, że się nie umiemy spiknąć, żeby razem grać. Ja mówię, to myśmy wcześniej próbowali też i za cholerę mi nie mówi. Nie wiem czemu. Może jakiś wyjdzie jeszcze update. Albo co, nie wiem. Mhm. Albo trzeba gdzieś w necie zaczerpnąć informacje jakieś na ten temat. Wiktory. Mamy Wiktory. Wtedy masz Assault, Heavy, Necessary Specials. Pum, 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 pum. Czyli Sniper, tak drugi to nie wiem, Heavy to jakiś będzie LKM, Assault No. to jakaś pewnie NV4, coś takiego chyba. Dobra, jeszcze jedną rundkę sobie zagram. Raid Assault. Dobra, ja kończę. No spoko, easy. Kurde, jak tak nagle, nie? No, Kończy plum i wyszedł. plum, papa. Ja mu nie zdążył nic powiedzieć. No, no. A tak teraz te dźwięki, nie? Się zmieniły, jak się wychodzi z tego, czy tam wchodzi.
Kiedyś nie było takiego plumknięcia, jakoś inaczej to było inne takie. Ja jeszcze rundkę sobie zagram i kończę. Już sobie tworzę jakieś piwko, jeszcze coś tam sobie obejrzę. Coś tam zjem, bo kurde, głodny jestem. Tum, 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 tum. Baby, baby. 2, 1. 3, 4, 1, go. Aha, teraz jesteśmy po stronie Imperium. Wow. Snajper. No wyjdź jeszcze, proszę cię, wyjdź. Zrób mi tą przyjemność. Gdzie? Kurde, ja myślałem, że to mój teraz. Bezsensowne to jest tak zmiana. Raz jesteś po jednej stronie, raz potem w następnym będzie po stronie robotów. I teraz Ciekawe, wtedy- czy idzie to rozwalić. To już przegraliście? Co próbujesz rozwalić? Te ptaszki. A, no ja też się próbowałem, ale chyba się nie da. Mi... Latają te kurde głąby. Chyba się nie da, mi się wydaje. Nie da się. A to ptoki niezniszczalne. No. A, jeden poszedł do domu. Drugi poszedł do domu. One uciekają. A, co mnie strzelasz? Ty. A, Jezu. Nie dało rady. No kurde, zabiłem dwóch, a mam jednego tylko naliczonego. Nie wiem, o co tu chodzi. Dziwnie jakoś to liczy. Jestem pełen związany z betą. To co jest? Kurde, ale że do nich wparzył. Kurde, ta pieprzona strzelba. I co, jak wam się ogólnie podoba? Nie, no mi się podoba. Chociaż tu nie na każdej mapie, kurde, człowiek ogarnia. A ja powiem ci tak, że ja w to bym nie mógł grać. Czemu? A te samoloty to w ogóle mi się podobają. No, Sorry. dlatego, że to jest dla mnie, to nic nie dla mnie, nie? Ja nie lubię takich klimatów. A jakie lubisz To gry? jest w ogóle jakieś... No powiem ci, że narzekałem na Battlefielda 1, ale to jest dla mnie porażka. Ja ogólnie nie lubię takich kosmoklimatów, nie? Może Mhm. poza Infinite Warfare, nie? A to ty tylko ino wkłada? Ale to- Czy... No ostatnio tak. Cały czas wkłada A- gramy, no. A powiedz mi, a Titanfall?
Grałem trochę, jak była to darmowa wersja, ale nie gram, nie kupiłem. Miałem takie laki, że poddałem się z tym. Jak kto cię zabił? Arel może... Co, nie? No, może akurat Grum? Wiesz, w kodzie to lagów też nie brakuje, jak nie patrzę. Nie mam kumpla, co właśnie koda nie kupił, tak, w Tajdana gra cały czas, nie? A wcześniej w koda zawsze graliśmy, jak nie pamiętam. Poprzednie dwie części, no. No jest spoko, tylko żeby to było stabilne, a nie jest tak, że wiesz, gonisz jeden mecz, nawet nie cały mecz, pół meczu na zgodnym strzelaniu, nie, czyli lecisz z tej broni 4 kulki i leży gościu, a potem lecisz w drugą połowę meczu i nikogo nie możesz zdjąć, nie? Mhm. To jest wkurzające. Aha, tam był gościu, nie widziałem go. Skasował. Świetnie. Ej, wiecie, że tu są jakieś legendarne bronie w tym? W Fortnite Battle Royale? Ale w jakim sensie, ale do kupienia, czy nie? Nie, wydropione chyba. Muszę obejrzeć do końca ten filmik. Nie, dostał. Jakieś dzwonią. A ty zaprasza, bo do mnie tam wysyłają zaproszenia, żeby pewnie grać w ten koda. A tego nowego koda kupujesz? Pewnie tak, ale nie wiem, wiesz, bo ja tu tracę Norwegii Mhm. do roboty, nie? To znaczy tak się z konsolą planuje rozstać na przynajmniej kilka tygodni, no bo tam będę miał dużo rzeczy do ogarnięcia, ja tam nigdy nie byłem, nie? I tak dalej, wiesz. Ale to co, tylko bo wróć. Masz tam jeszcze jakieś inne gry, czy tylko koda? No gram tylko w koda, mam inne, nie? Mhm. Właściwie to nie wiem. Skyrima jeszcze mam radę. Koda. Skyrima jeszcze mam. Znaczy grałem w inne, nie? Tylko ja to posprzedawałem, no bo wiesz, jak mi się znudziło, to ja to jestem taki, że teraz sprzedam, ja tam nie zakładam kolekcji, nie? No jakoś się nie, bo ja z doświadczenia nawet ja mam coś takiego, że nawet jak no może są wyjątkowe tytuły jakieś tam, ale jest mało tego. Nawet jak ukończę coś na 100%, mam platynę, nie? No. To
Miałem coś takiego, że widzę tą płytę na półce i chcę mi się w to znowu grać. Tylko coś nowego chcę spróbować, wolę nie. Rozumiesz, że to chodzi? Jakoś ja, no, Dark Souls próbowałem sobie przejść 7 razy. Tam platyny nawet zrobiłem. Bloodborne chyba przyszedłem 2 razy. No to grubo. Też platyny, no, miałem tam. Już nie pamiętam, czy 2 razy Bloodborne. I tam Soulsem się tak grał. I ten. Tak, to strzelanki raczej, nie? Horizon był zajebisty. Horizon się lubił, nie? Też fajna giera. Polecam. Chciałem spać sobie. No i teraz. Wiedźmin raz. I tak wiesz, że tak raczej się przywiązuje do jakichś Mm. tak bardziej w ten sposób. Właśnie kurde Wiedźmina, że nie grał. No to ty kurde, no to ty już streamuj to nam tutaj. Ale nie mam Wiedźmina, musiałby zakupić. No a warto. Naprawdę jest super. Ale to kurde, przy moich tych to... częstotliwościach z gry. Nie wiem, jeszcze No, mam ale kilka to- gier do... Ja bym oglądał, nie? Ale fajna gra. Muszę... O. Trzeba jeszcze kilka tam tytułów moich, mam WRC do przejścia. Aj, Kurde, ale dostał przynajmniej. dobra. A zaś kurde eliminacja i znów mnie nie zaliczyło. Nic, ja kończę to. No ja kończę tą rundę i też spadam. O. O dobra. To ja się też zabieram, zobaczyć co oni tu Znaczy ja jeszcze ta runda dogrom, ale No, już ja też. spanie ciągnie, a jutro może z rana się mi uda wcześniej wstać. Zrobimy jakiegoś odcinka. Ja ci Ariel może pośla ten do tych... Albo są se wpisz, legendarne te. Powinno ci na tym wyskoczyć. Mhm. No dobra chłopaki, do następnego. No do następnego, No, spoko. przyjdź zaś. A w ta jedynka pykałeś? Przechodziłeś? Tam są tam jakieś misje albo co? Ale to też tak... Misje są. Ja? No, grałem tam parę misji, tam wciepnąłem kiedyś jakiś odcinek. O. Pani z tego granata pośmiertnie. Ktoś tam dostał, ale nikt nie zginął akurat. Kurde, zaś tu, jak mnie wkurza to odradzanie. Ojeju. Ale że się... O, kurde, łuki mnie podrzucił. Czubaka wstrętny. No, ale ci powiem, dzisiaj całkiem taki dzień owocny nawet. Tak? Fajnie, No, teraz to już akurat mało ludzi dosyć. Tak Mhm. 2-3 osoby patrzą przy łapki. Ale wcześniej, kurde, 5 subów, 11 łapek, 80 wyświetleń. Spoko. 5-6 osób na streamie. To ile ty już masz ogólnie ten? 52.
O, no to widzisz. A dzisiaj było Road to 50, nie? Musiałem potem zmienić. I potem piszą, gratulacje, jest 50 subów. Ja mówię, co wy gadacie, kurde, patrzę, to faktycznie. Ale chłopcy tam ze zrywu też mi nie dali. Dlatego też. Ale w sumie fajnie, że weszli, nie? Że wszedł i Hubert, wszedł i Quickboy, nie? Także raczej do mnie nie przyłazili. No, że fajnie, że weszli. Ajajaj. No, więc dobra, ja wyłażę do menu. Ciekawe, czy mi tam jakaś paczka wpadła. Ja nie wiem do... kiedy jest. Tam. Ja, jest jakaś jedna paczuszka do otwarcia. Co tu jest? I co, Zaul. kupujesz potem pełną wersję? Nie, wiesz co, chyba na razie nie. Ja chyba na razie też inne wyścigi kupię i... Znaczy wiesz co, czy tak po pierwsze kasę może im bym miał. Ale tak, po pierwsze tyle tych multików co ja mam ogólnie i tak do grania. No. Gier jeszcze takich wiesz, singlowych też co tam jak Ja też odcinki muszę robię. kurde dużo gier teraz ograć. Tego To- wórca to i wiesz co, ten... do tego koda, nie? Wiesz, jak koda kupię, to zaś na początku pewnie dużo będę w koda grał. Mm. Cześć, siemanko, witam was serdecznie na kolejnym live'ie. Teraz sobie pogromę Butterflointa, co pogromę, Butterfront. Mamy są sesji, tam już jest ekipa. Także bijemy się do nich i zaraz będziemy grać. Nie? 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 Ja. To mamy. Dobra, kurde.
No, O, jest. okej. Następny do budy. Co jest? Oh shit. Dobra, teraz mi powiedzcie, z kim ja do kogo